Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj na, twb yog 6 moos, tiam sis mas kuv tus nus nws hais tias nws xav caij nees rau kuv thaij no ces hnub no nws coj nees tuaj caij tiam tshav nyub sib nraus na ntawm Phoos Xeeb Vam no. Ces nws caij nees tuaj, nws tuaj tsis tau txog na. Ho kuv caij sib cav tuaj ces kuv tuaj txog ua ntej, ces kuv thiaj li nyob no tos nws na. Nrog nej tham ua ntej tos nws. Neeg tuaj ncov npas kuj coob coob, neeg tuaj ncov npas thiab los caij nyuj tuaj ua si kuj coob thiab. Neeg kuj tuaj coob coob tsis yog ib leeg tuaj. Ces hnub no kuv tuaj thaij nws caij nees nej saib na, tab sis mas tsis paub tias nws caij puas keej rau qhov tias nws caij thawj zaug. Kuv tus xeeb ntxwv thiaj txawj caij thiab, kuv tus nus hlob nws thiaj txawj caij hos. Tus no ces yog tus yau, ces nws tseem caij thawj thawj thib na. Ces ua pliag coj nej mus saib seb nws caij tau zoo npaum li cas na, rau qhov tias tseem xyaum xwb. Kuv kuj xav pom kawg thiab rau qhov tias ntev heev, los yog tias teeb tej yug los, puag thaum yug los kiag yeej tsis kheev pom leej twg caij nees na. Kuv pom es kuv tus aib nkawd thiaj caij xwb. Ho kuv pom ib thib hnub ib kuv tus aib hlob caij, rau qhov tias teeb tej puag thaum yug los kiag na kuv pom nws caij ib thib ntawd xwb na. Hais yog tias pom kiag ntawd ntsej muag, pom kiag ntawd es qhov muag na yom. Ho yog pom lawv caij hauv nees mas yeej pom lawm, tiam sis mas yog pom kiag ntawm qhov muag no ces pom hnub ib kuv tus aib ib leeg caij na. Twb yog tias peb ua nees ua quaj quaj yom, ces kuv cia li txhav qab tag. Thaum xub kuv tsis quaj, tab sis ib pliag lawm ces kuv heev heev ces kuv cia li quaj heev heev na. Rau qhov tias nws tu tu siab os peb ua nees. Yog nej saib kuv xav tias nej nrog kuv quaj los thaum kuv quaj, kuv quaj tiag tiag los mas nws zoo zoo. Kuv tus aib nkawd tuaj na, nws tuaj txog ntawd tsis paub tias, cas tsis pom caij tuaj, pom kuv tus las tuaj xwb tsis pom kuv tus aib tuaj. Tam me na, nws saib puas pom nws caij tuaj na. Twb tsaus ntuj os, kab tsaus ntuj twb quaj quaj ntsuag qees na. No yog txoj kev pem sab pob, tiam sis mas nyob nram qhov lawv nco npas ntawm no xwb na. Nyob ntawm no tos nkawd xwb, rau qhov tias txoj kev tuaj nrad tuaj ces nyob no tos. Kuv xav tias nkawd tuaj txoj kev twg tuaj, kuv tuaj txoj kev loj tuaj ces nkawd tuaj txoj kev me nram kwj deg tuaj ces kuv thiaj xub tuaj txog rau nkawd. Kuv tuaj tom qab nkawd tiam sis mas kuv tuaj ceev dua, thiab kuv ntshai tsam nkawd tuaj ua ntej ces kuv thiaj li tuaj hauv qab rov qab dua. Kuv thiaj tuaj ceev ceev kom es kuv txog hom diau nkawd, txog ua ke nrog nkawd. Tam kuv tuaj ces kuv ho tuaj ceev zog, kuv tuaj txoj kev zoo ces kuv tuaj ib nyuag ceev zog ces kuv thiaj li tuaj ua ntej. Muaj qee qho hais ceev ceev los nej txhob xav cas rau qhov tias twb yuav tsaus ntuj thiab hais ceev ceev. Ntshai cas, ntshai tsis tau luag mus tsev, lawv pliag lawv mus tsev tag tsis tau luag, twb yuav tsaus ntuj na. Tiam sis tsis ntshai, twb muaj kuv tus las thiab kuv tus aib tuaj. Kab tsaus ntuj quaj zom zaws ib yam li puag thaum peb nyob puag nram peb lub qub zog, peb yuav los tim liaj los peb cog liaj yuav tsaus ntuj peb yuav los tsev kho kho siab. Tsaus ntuj yus kab tsaus ntuj quaj ntsuag qees, peb yuav mus tsev lawm. Peb yuav mus tsev os, ces peb sib tw khiav los mus. Thaum ub peb ua liaj na ces lub caij maj lub caij no ntag lauj, ces maj maj ces ua liaj twb yuav tsaus ntuj qhov muag ib yam tas ib yam cov no los tej zaum ib nyuag ntxhov zog no me me, ces yus mam los mus ces yus khiav khiav. Thaum ntawd mas peb muaj zog peb mus tos tos kev peb tsis muaj tam sim no na. Ok, nws tuaj txog, ok, nws tuaj txog na, kuv tso nws na, tuaj txog nws caij nees tuaj, tsis tsaus ntuj. Nws tuaj txog nws, tsis tsaus ntuj, peb tuaj lig lig tsaus ntuj los. Caij nees tuaj, no yog kuv tus aib, tom no yog kuv tus xeeb ntxwv. Los pem no, caij, los pem no. Nws caij tuaj txog. Kuv tus las caij na, kuv tus aib nws caij tsis keej ces kuv tus las caij. Lawv caij caij nyuj tuaj si. Sawv daws, kuv tus xeeb ntxwv nws caij keej keej os, tiam sis kuv tus aib nws caij tsis keej. Aib Xuv, caij los pem no. sub ntuj, lub caij no nroj hlav ntsuab ntsuab na. Xyab, nws tsis keej caj nws tsis txawj yoo. Neeg ceev ceev os, neeg ceev ceev os. Los no, hle kaus mom. No yog kuv tus aib na. Kuv tsis, nws lub txee lub chaw nws zaum nws tsis xyaum zoo zaum, nws tsis txawj txawj yoo aib. Tus caij keej yog tus twg? Os, niag nkaus. Nws yuav caij tus nees qhuav tiam sis mas, tus nees xob los pem no. Nws yuav caij tus nees qhuav sis mas ho tsis zoo caij, ces nws rov qab hnav lub nra. Aib pas tab, rov qab rau qhov chaw zaum. Pas tab, lub eeb, eeb nees. Caij hle kaus mom caij. Ob txiv tub caij nees. Txhob caij ceev, txhob caij ceev, tsaus ntuj, tsaus tsis nkees. Ib tug caij, ib tug caij. Ua zoo aib khiav tsis yog. Es deb deb ces tso tso. Ib tug tas los rau, ib tug caij, ib tug caij. Nkawd tab sis qhib caij nees. Koj nplawm tag koj los tuav, koj tso plhuav koj nplawm tag koj mam los tuav. Ui, ceev ceev. Ua ceev ceev os. Aib, kuv caij puas laib aib? Kuv twb hnav ris kuv sim caij puas laib os. Nej puas kam kuv caij os? Es kuv caij, kuv caij koj cav. Ua ceev ceev. Nej pab qhov ib tug caij ib tug caij. Tus nees loj siab zoo nkauj. Thiab nws caij keej dua. Es koj ua zoo os. Ua cas nws ho yuav mus hauv? Los ze ze kuv. Txhais tau tias neb tsis tau keej caij ib yam yom. Neb twb tsis nplawm cas khiav. Xav xav mus caij hauv lub tiaj tab sis mas lub tsev nyob mus ncaj ncaj. Nce hlo tus nees, tus nees pem tsis tau, nws pem hauv lub tiaj mas. Hauv lub tiaj. Tuaj pem ni na. Pais, tej pus nas xiaub ib fij 10 phav peb caij dawb. Poob thiab. No na, lawv cov neeg. Kuv coj ib thib ntxiv no. Cov no nws thiab, coj khov khov. Thiab, thiab. No nws xav khiav tsaus ntuj tsis tshua pom zoo. Nws khiav txog txog los. Pais lawm. Rov qab los. Nws tub tub nkeeg nws khiav txawv txawv. Ua sab sab, twb tsis yog neeg sab kuv twb sab os. Nws tsis kam thiab ces peb mus tsev los tsaus ntuj tsis tau luag. Sab thiab. Tsaus ntuj ces peb mus tsev na rau qhov tias twb tsaus ntuj tsis muaj neeg. No yog kuv thawj thawj zaug caij neeb. Twm ntej los kom ntshai, ntshai kawg. Rau ces tsis tau caij neeb dua, thaum ub kuv me kuv caij twm thiab, tab sis mas nim no loj ces muab twm muag tag tsis muaj twm caij na thiab. Neeb kuv caij thawj zaug thiab coj pes ib zaug ntawm lub neej rau qhov tias tam sim no tsis muaj neeg yom, ces yog thawj thawj zaug tau caij thiab yog ib zaug ntawm lub neej. Ua zoo siab, ua sab kawg. Twb tsis yog sab qhov caij neeb os, sab qhov kuv caum nkawd yom, sab qhov kuv caum nkawd ces tam sim no tsis muaj neeg os, tshuav peb peb leeg xwb, ces nkawd twb mus. Ces tsaus ntuj thiab zoo li ntuj yuav los nag ces peb mus tsev na. Leej twg xav sim caij los kuj tuaj, kuj tuaj es kuv mam li hais kuv tus xeeb ntxwv nyob Xav Vas no. Es kuv mam li hais kuv tus xeeb ntxwv nkawd seb nkawd puas kam rau nej caij, seb nkawd puas kam na. Kuv tus aib nkawd seb nkawd puas kam nej caij. Tej zaum kam kawg yom, yog tuaj sim caij xwb. Tej zaum nkawd kam kawg rau qhov tias nws kuj caij tsis nyuaj tab sis mas kuv niag tsaug tsaug poog ces kuv twb nce tsis tau, kuv twb tshav plhawv tsis tau saud lawm ces kuv tus aib, kuv tus lam cab rau tim tus laj kab ces kuv nce tus laj kab xwb, ces kuv tsis keej nce ne. Twm ntej los kom ntshai, rau qhov tias thawj zaug txog luag qhov tias twb nce tsis tau, nce rau tim laj kab xwb. Ob txog luag kuv dhau, xav caij nees twb nce tsis tau, nce tim laj kab xwb na. Li no mas los tias neeg xav caij nees tiag tiag los, xav sim caij tiag tiag los. Ua cas thiaj tsis xav caij rau qhov tias tam sim no twb tsis muaj neeg muaj thiab nej xeem thiab nws muaj tsawg tsawg yom, ces yog yus tau caij ces nws zoo heev. Kuv yog tus tau caij. Li ntawd ces yuav tsaus ntuj lawm lauj, yuav mus tsev na. Twb tsaus ntuj kiag sab no. Tim no lawv twb taws teeb ntsuag qees tim nroog. Peb tuaj puag tim no ces tseem tsis tau taws teeb yom. Nim yog twb tsis muaj zog, twb tsis muaj zog hais tias taws teeb qhov twg. Ok, tsis muaj zog ces peb mus tsev na, nkawd pais ces kuv tsis tau luag yom, nkawd pais ces kuv tsis tau luag. Leej twg xav caij los kuj tuaj, kuj hu rau kuv, es kuv mam li hais kuv tus lam rau nej sim caij, sim xwb. Los tau nkawd tsab kag rau qhov tias peb zoo neeg sim kom txhua. Twb caij twm lawm, tshuav nyuj kuv tsis tau caij, nyuj ho. Zoo li nyuj kuv twb caij os, tsis tau caij, nyuj kuv tsis tau caij, tab sis nees kuv caij thawj zaug, ho twm mas thaum ub peb me me peb yug twm os, ces yus yeej caij caij twm. Tiam sis mas neeg ces kuv yog caij thawj zaug na, ib yog neeg nyob hauv lub ntiaj teb no na, caij kom txhua, txhob caij tshiab heev thiab hloov lawv caij neeg na. Tej nyob ze los kuj ho sim tuaj caij na. Ces tsaus ntuj lawm kuv mus tsev lawm, es ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg pab txhawb nqa kuv thiab, ua tsaug rau txhua txhua tus phooj ywg pab txhawb nqa kuv thiab, pab kom like kom share kom tiv tam rau kuv na txhua txhua tus li na. Nyob deb deb ces kuv hais ua tsaug xwb, ho tseem nyob ze ze los kuv yeej hais ua tsaug xwb na. Tsaus ntuj lawm na, ces txawm nyob deb nyob ze los kuv yeej hais ua tsaug xwb ces ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa kuv tshaj plaws li na. Ua tsaug ntau ntau. Li ntawd sib ntsib dua, bye bye. Peb tuaj caij nees tsaus ntuj tiag tiag peb khwv tshaj plaws. Twb mam npaj lawm tsum tau. Peb mam khwv khwv na, nruab hnub ces peb khwv khwv ces tsaus ntuj peb tuaj caij xwb. Khwv tshaj plaws, hmo no hmoov zoo kuv thiaj tau caij na. Li ntawd ua tsaug cov phooj ywg sawv daws na, bye bye.